Obriao, posa al fiasco! Ahahahahahahah Sì Perché criticare è facile, è vero? Ora faccio vedere a Marco questa registrazione Oh tamburo! Il preservativo l'ho messo Il comunista! Venite fuori, Musi Rossi! Sì Che grullo! Ahahahahah Sì Ritagnale di ciponè Sì Ma a te sei suonato forte Ma a te sei suonato forte Ascolta, allora, allora, allora Stamattina niente moito Stamattina niente moito Perché criticare è facile, è vero? Sì C'è le siga? Stamattina niente moito Ahahahah Ahahahahah Sì Ahahahah Ahahahahah Ti te riesco ma te sei sonato